No dejes que tus sueños caigan y las cosas malas lleguen a ti. Amemos a Venezuela. ¿Por qué se pelean? Ustedes no saben que a nosotros los niños nos duele cuando hay discusión, discordia o algún tipo de violencia en nuestro país tan hermoso. Si hacemos el esfuerzo y nos unimos, sin importar las diferencias entre nosotros, podemos ser el mejor país del mundo a través de la tolerancia y el amor.